Do I look like I'm cheap? No, which is okay, No. Wama. No, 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 no. Excuse me. No, No, sise. Do I look like I'm cheap? No, auntie, do I look like I'm cheap? No, I'm sise. gonna message is a boy. No, which is okay. Wama, genda bakuwule olete tulye. Omwojo nanywireki. Agenda kunywa maizi. Nkunya nje. Mukubasobola. Bagya kwijja There's, there's someone yasindikire comment hano kwenda gibasomera yankwataho muno. Akakomenting on one of the Little arguments show. Show yasembere ihali. I'm looking for that Okay, as you look. for that Pakolo. comment. Ba viewers muliyo muti. Oli kubi? I am not going to do a follow up question buhabuze oli kubi no, no opening a can of worms ezotetegekanirizo. Nkakusaba sente. Oza okunsaba sente tagyaziko kyalo gya kuba kurungi bw'olaba oli kubi tulinzire comment The yo. comment is how can I have watched many of your program. What I will say is this: the world have moved on. African men should stop thinking that women are properties of men. If it's if this is the mentality, if this mentality carries on, I am sorry to say we will Agree. remain poor. Exactly. Obaka banagamba bigambo bya so you, Banza oleke eno shoki ya eraha. Retouchment area ya buli ya wasembere kubaho this one. I think this one. Oh. Yeah. Eh, oh, involving children in their what? In their arguments. Okay. Baitu nawakudupa wewe. I've watched many of your programs. I'll say, while they've moved on, African men should stop thinking that women are properties of men. If this mentality carries on. Wamai, well, thank you for the comment and Kwa media. It is true. We are not properties of men anymore. No, but kandi nawe Those days. kyakugamba Africa, we African men akwenda tube European men. No, We are Africans. You're Africans, And but you kandi need to nekindi improve. and we need to improve how we cannot be We are Europeans. not your properties. We are equal partners in the marriage. Okura aho ninyama ni mugamba abazaire ababiri abo they were not supposed ego abaana ba confronting daddy waabo, but they were not supposed to involve their, like, as in their mother was not supposed to allow abaana kwijja mu Let me ask you. disagreements Ebyo zaabwe. ebyo okabyega nkaho okabihira nk'ebyokubasa Ebira. Ebyo ebyo mbumanya they are not supposed to do what okabiha nka okabyegira nka tininya bakwefuura abajungu. We are Ugandans. At Eh? Sise. Sise, let me show you something. Do you know why Europeans come to visit us in Africa? No. It is because they want to experience something we call Ethnicity. Ethnic tourism, or only abandi bagita culture tourism. But these guys come and they find can never forget disappointed. Nitukope ebyabo. Because they're expecting us to be unique with our own culture. Ekandi bagakurura. Actually this morning mba nindore wano a TikTok video Museveni agamba mbu if I kissed my wife in hanu maiso g'abantu bano, I would lose all the votes in Uganda. And But it is true. But kandi abajungu Obama would do it to who bamweto? Michelle. Biden akusakiko itabwaki because that is our tikiri kyaitu, it is not ours. One reason I would go to China or Japan is to see how they live. And I saw people and I saw people were complaining the other day Winnie Nwajo bamubingira internal affairs. Ndisinga abaire mujungu tibakumubingira. But abajungu, that is their thing. It is nikyo kyabwe. For you toli mujungu. You Why do know, you want us to be the other mukimanye people? tuli mu 2022 era alina okuwa. Roselle. Yeah, the people who are causing Hati, let me ask acculturation. you. Nikimanyisa Acculturation, it is 2022. AC plus culture. Ntingu, changing of culture. You know what culture is? I know what Something culture is. acceptable in a society. If we decide to kagamba hati abasajja kweswera is going to be normal, it becomes part of our culture. Bw'okuba niko tuchwiremu. Bw'otugamba our staple food now, from now on is now rice. It becomes what? Our Rice. culture. Hati that is the acculturation. Yeah, tukuba tukoze ki? Tuteiro. Now you're the people. Mbu hati because you've watched those movies, saa zino No, it's okulibata not- okutoza enkoko enyoro because mukwenda kulyamu muno you have lost it all. Mukufakara. Bingi enkoko egyo bayiraba. And you see you are the kind of women nowadays that we are dating okungamba ebyo bwine mu film nkombaho mu nkwawo. Nankayo. It is is romance. Yeah. What kind of romance? You're not going It to is just you're not enkuwawa z'omufirika tizakuba nizo enkuwawa nizo zimu ez'omujungu. Nizo zimu. No. You're romancing. Let me tell you, No, my dear. you're the people who are still doing things in the darkness. You're romancing. The That is- darkness, that is how- African that is pleasure. Africa. Because- two things are for two things. Yes. Two people. Ito sexy. Tibiba. Icho tukakura tukimanyire sexy. It is kiba kinde kiri secret. Yeah. Hati bakino nina kuntekera etaano. Twerole kurungi. Muruge muri. I have to see the things that I'm enjoying. Iyi bakugambire nyowe ndambere kugenda timanyire. Tokumanyayo. Nikyo omunyoro agamba nobwakuba oswekera amaiso bagateeremu omusenyu omunwa tegukora ki? Tigubura. Tosobola kuyimba ente entonge okagiteeka omukutu oba mu maiso. Nobukizima nobukikuba kiri Ninyo nyena mugendaga nimwesanga nimu you saw that picture of the woman omwoje yabaire yefoire mukazi. Mukakiro. Yes. Kabwenso otorola haro mwisike. No, just recently like 2 weeks ago. But for sure pakona wakubutomera. Msajja kananyirira. Imagine pako ogenzere muri mu darkness. But omusajja ogeira kera kali practicinga. I really don't know. No, over just do you have some people bakura batyo? Yeah. Julius, if you choose to have this vocal range because niyo ohura eri normal and it is what you think you should have. But trust me, I can vocal range yange so gimukia. Banzo gimukia mtro. Nitandika kubaza nkabaisiki bano. Gimukia mtro. I lose all the best in it. Practicing. Kandi ati bikunyamba bikungasa. No, just rehearsing. Tingenda akora kinte kintakwe. Tingenda kukora kintakwe. Omoja takwenda tumukwase just. Kiksana yesterday I was telling someone alima agabe example bine bya what if Mbu what if namugamba there are some things I cannot what if in because Kiksana gamba what if no giteka Sudhir. Mbu what if Sudhir wakes up one day and is broke. How what are the chances of him being that all of the assets designer is going to be broke in one day? So even me, Nyagamba, me, I do not what if things they've been telling me. So I do not. But at Iraka just I don't want it. You have this. He has this project of hymns for what? Ate hymns nyongenda kuba nizina. Hymns studio. I did it for Joachim. I'm not singing. Oh, the late Joachim, Wama, rest in peace. But the thing is, you, if I'm interested in the hymns, you have to show me. No, I'm working with. I will sing for you tenor. Okay, sing for us tenor. Sing for us tenor. Zina soprano kutero tenor. No tandika. No, zina soprano. Okaraka video kanu oli ali mukuzina ekizina kya ikurungi then oli ali mu background yeah what's up akero kwenda no azina soprano the main voice kizina any song no bring any song teka munanke no anything ya figo anything babalize bingi muno overdose everything bimanyire wa ndeka tuzine kya Christmas mulinga eri Christmas aha kizina I think kizina tinkuzira kizina kina kyoruganda Mary's boy child Jesus Christ was born on Christmas Day and then we live forever. Ebizina bya Christmas biri tukabyegere ebizina Mr. Bitali tukabyegere. You know those songs. Nzine hymn yorunyoro. Yeah. Kanyije Yesu Kanyije Holi Muroga pakoine Yesu mikota olebere kutaha tuzinire Mary's boy child mbano tukozina ati kanyije Yesu ochuleiro kutusekereza busekerezi. Tandike ekizina atandike ati niwo kutandika niwo ekyo kinyebere kutinkikenga kurungirira iki niki kikiwe no nidukize ekindi ene other hymn nyija Yesu Ninyi jaholi. Eh, kandi kuno kisobya. Abaana tibamanyire ebizina by'omukyalo. That is why we have put this in project. Honestly, actually, on the last show with Atwokirora, we were explaining why we are going to do this hymn project. Because Abaganda, Rutahiro Ruganda everywhere because of songs. Yeah. Here we don't have songs. Okima Christmas, Bunyoro hanu tatao kizina kya Christmas. Yeah. Yet we have all those songs mu church to bizina. You get it? Mr. Abana n'ebizina bya church. Tukutoza n'ebizina by'okutera nga Kitara TV by'olunyere bya Christmas. Tibiro. You get, but tusime na nka Nyakato adiye ogo mobilize ori watongere kurugamba Katoliki ogo mwana akujugumbya. Na iraka nalimanya. Ebizina tujja kubisampling. We are going to, the project is actually done today is the Wednesday. Rema tukize kizina kyaka waketa ngonze. Ngonze? Ngonze. Kijja kuzina, kijja kuna, kijja kudiba. Ngonze. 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 Nyumva atikani nyokiseme ngorunyoro ngonze. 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 Agonde iroha. Agendere garuka mu akenzo. Batinya mwenda na. Julius abigambo 10 byabaza 8 bitabo Uganda. Oraja nayo olimu. Nyowe. Nyowe by the way mbaza orunyoro. Ntandike kubaza orunyoro tokumpura. Nakigudde. Oyebere nti niwe nakigudde. Nyowe banyeta mukuru leka kunteka ebibara bitakuba. Anyway ninyo nakigudde but at the same time nkakulira bunyoro. Ati ninyo Julius Kyomuhendo. Ogwo ebyagamba nti 80% kabingi. 80% yeah. Kalasatu. Maybe 30. No. And by the way, you see osakuonteire mu 30. Osakuonteire mu 30 aro n'abanyoro naro n'abanyoro ali ali na mugatwa. Bana inyo. Nawo Otabagatwa, the ministers. Otabaza. Out of 10 words, bina bitano bisobere. No, leka ngambire, leka nkugambire. Otakabaire ku blaming abantu. Ito bakubaza orunyoro ntusheka mu rujungu no Tukubaza abagatwa ministers in the kingdom. Before we go to the bagatwa, oyeberwe pako okasomera St Jude. Mwabaza go rujungu. It does not matter. It does not matter. I'm telling you. You know what you learn when you're young, is what you go with pako okuzire. Kusoma tukuzire kandi tukakura ni babaza orunyoro. The problem has come these days. Ekizibu ky'orunyoro kizire starting around 2006. Ebizina bya band bifokere band bitutahire. Igozi. No, even the challenge is no let me tell you even me personally. Yagamba nyonja kuzina orunyoro. No personal is. I think I personally ekizibu kyendora kiri nti amasaza gaitu gali ababiri. Abaganda gababaire batwaire. Baka orulimi rukasisikalirayo muno. So when you find people like me was married from the other side, ujja kusanga mukazi bigambo byakubaza byaki nibo bana bakwaza mu ibange. You get hati nyowe wesanga I don't know kikanyija mu kitaba but I realize abo mukazi mbu nkusembereze emere. Emere yagamba ruwanga wanga no bogeza kumugamba nti ebyokulya kimulemera no mugamba nti esimisimi agamba ebwito ebwito ekirazi kirinka ekirazi this is spoon that whatever. So you find it, and because actually for them uyesanga omukazi aikara n'abaana muno and omukabaza muno automatically usanga nebikokora nibikwa affecting. I think ate Bunyoro hano we are affected by endimi twina nyingi. And yeah, we are welcome. Buli kachweka kona ko kugiyamu kaina accent ya baitu ruli runyo. Ntingo bwokujja hoima hano ja kusanga ho rugahi. Oja kwano kyasirimuka kibiraho osanga onyakibiro. Obe no kyagenda side osange yo rukobya. Osanga orugungu. Baitu wona ruki. Speaking of Bunyoro kuba n'abantu mukimanyire ijweri just 2 days ago abagungu they have chased out their idea baba nibenda kwechwa ha Bunyoro. Actually to become their own kingdom. It is okay kwechwaho but because we've kwechwa kintu tikiba kibi. Me, I'll be honest. Because this is little arguments. Yeah, it's okay. Kwechwa haki muntu. Tikiba kibi nikyo ora oli nagamba kwehagura noruga oso no manoga baitu nkusobora kwerisa. And you see that nuko kulera no kwechwaho Kiki Ensonga kikuba nanga, yes. And then niko kurolera even mbuyinyo abanyoro tukabanagiriza. Like it's not even kubanagiriza, we've made them like the minority, they are not seen out there. No, like kulikuwa kikusigikira because that's the truth bali bainga. But there is this kiaha okura where the problem has come in from ntingu abanyoro basindikire muno abatoro because of the biggest similarity muruki mulimi lwabo. Hati banyoro bayinga I can stage munyoro omugunga bamunyoro nkuteka no mugungu nakuramukia buramukia nibikulema. Of course olulimi lwabo are different. It is very very unique. It's very so, unique. Ite to want to pushinga kandi na government na bona ne church. Ati actually church ni ya CC. Kandi hati kasindika muno runyoro rutoro. Runyoro rutoro, runyoro rutoro, yeah. So nosanga bano akira abakobi abo hurahura mu ntingu bakusana abatoro but abagungu bo babakolera kimu but because God for those groups. Community because community yabagungu ebaire ncheke, that's the truth. Oiro gamba nti biro bino ate obaizire ba and bakura bakora batumbukayo because I will tell you the truth, most of the big businesses in town now abagungu because they were given they were God given at first. Buli bakabata kuli meeting akusoha basohaka muno buli nibajja nibakora sente hano nibakora sente. But you see nyo nanka yange nyo nanyo I'm not, I can't be against kwechwaho. Abo kwabo kwechwaho nuko twatungira abaganda, twatunga abatoro, twatunga abasoga bona barugira hano moyi. But the thing is it all comes back, what reason are they? The reason has reason zabo tizakuba nfu. No, reason zabo of course zo bakuzura zikira. Yes, their reason zikire. Of course they even for them they claim they have their staple food. Kali akaruba kitabata kala akakuguma muno ogenda kyarabuyamba no hura akutamira akakuguma muno kyarabuyamba manyire nkojo mugurusi nanka kabana manyire kyarabuyamba okutunulira okubaza nkumanyire yo kyarabuyamba aha atakara ukamanyire kikakora bugenze kyarabuyamba then their language is actually they have even the being mune be different. By the way they should do I nkakora. Why don't we invite Norman Lukomo? I even made one of the videos ya culture ya Bagungu. It is on Kitara TV. They should watch it. Nibesobola one of the culture zaabwe ebintu ebikwato byabwe ebyokulya byabwe biki. I don't have no Kitara TV YouTube. Their beliefs, their gods are different. For them, they believe their gods are different from ours. But now it all comes back over Kafoka kingdom of their own. Who is going to be the king? That's when people start fighting over kingship and royalty. Ati now the thing is, how do they know that this is the king? There's somewhere we were one time. You know, as we have met all the great men in Bunyoro, including in Abakurakura, the kingdom Egaruka, Abagaruka Hangoma. So, omuntu ono yatugamba. We didn't know, but nakyo buli kimu kiba kyoki. Bunyoro hano kwechwaho is not the problem. Okwechwaho but it does not become a kingdom. Eyimu kwa mukoze. Yeah. Mukwechwaho ni mwisana just abakoze nka administration ni ngobo hura Greater Hoima egiramu kikube. Actually aro even recently abechwira hali Buganda they are called abakoki. Abakoki I think. Abakoki aho tibabaza Ruganda rwenyini. Babaza rulimiki. Kwa abakoki tino babaza nkorwa ituro. It is like even nokuno bokurura ba Buruli. Excuse me. Aba Buruli nabo babalira mbuga Buruli by the was in Bunyoro. Nabo bakagamba gakabecho bakakora nanka yabo. Babe balira mbuganda they don't speak Luganda. Bamisa nkugambire butuba tuli mu bintu bya basita ebira bina musanju December. There is a group kasasulire. There is a group kasasulire. Oh my money. Yeah. There is a group. Wasajja mpungu. So there is a group that comes neruga Tanzania. Bali basita bakulire kuno. But basita ba. But the whole whole district didn't Okugenda ino bota hili. Mali babaza runyo. Ruwenyi. But Africans we are related in one way or the other. Even Kenya actually Basaida Karoli wa urage bizimye Saida Karoli wa Tanzania. Nyuga manye munyo. Nyuga urage nawo kunjeke chanke binyobwa. Nyegirega munyo. Kanga kuhura ntingu wa Tanzania. No, Africans and that's why you see nti Bunyoro Kitara was really great. Bunyoro Kitara ekaba nkoto muno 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 muno. Kabalega niwe yabayambahoga. No, yabayambaho ga kibalize. No, actually even Kabalega akaija Bunyoro Kitara already kozere egwire muno. Empire yira muno muno niye bandizi. But he was extending even no kugenda Kongo. Kongo aliyo naba bakubalize Kimuru musinka ito kuno. Kongo awo. Na Kenya. Kenya ina. But let us first, there's a small word inkwenda kugambira abanyoro mu kamera muno. Abanyoro tuli batito. Tuzaale. Okimanyire last time kyamukaga ekihoire. Tuzaale. Kyamukaga ekihoire. You know, at that very point kyamukaga ekihoire nkaba Bugambe. Nkaba Bugambe Katanga. You know, Bugambe Chonga Jembe. Kichonga Jembe. I don't know eyomanyire. Chonga Jembe aliyo mostly abaruru. Those most of those nankezo abaruru bazo muno. So tuli mu kasenta ka Chonga Jembe and I was showing someone abaruru bano kabayingi. So kurora kurora akaisiki katoka ino mwana kaikero mwana kai twagamba really the reason is bakuzaala ita abanyoro tukozere tukuzara tuchuleire. We are not saying it abana bazalinde bakyali bato but tukora omulimo gwa kabumba tukutina abantu bakutina obujunanizibwa omusajja tibamubalira baana abo manyiri nti bamubalira bati mbamanyiri mugera ne mu advocate tuzale tuzale no let me tell you bwana obwobo ati toyina kumanya boroli ogamba tuzale zara abana omanyira abantu omusajja batamubalira ba buli mukazi wembyama nawe mbalamu. You cannot. So ati buli lwenkumala abamuwana. So tibamubalira baana. Akibalise yasiba enseko. Akibalise yakora. Akibalise yasiba enseko. No, but that's the truth nti tibatubalira. Burandura ngenze n'omusajja n'omukazi manya nti tajja kundeka n'ebyange. Arebe nja kumukola ki? Kumulekera. Kumuteekamu. But abantu bagambe bazala abaana. Abantu bakutina obujunanizibwa. They think Were you rich? No. The same economy that was there. Now let me show you this system. Think when abantu batandike kubadopa. The same economy that was there is the same economy which is here. The same mathematics that was there is the same mathematics. Let me tell you, no. Those days we did not have the demands of data, the demand. No, let me say. Do you know the demand? Niko nyendera abasiramu. Abasiramu bagamba buli mwana ajja n'omugisa gwe. No, abanyoro niko tugamba. Okurora. Okurora sise nobukeraga. No banzo ohulire. Nnyo nobukera nobukera tinkwesuliza. Nobukera nkafa. My youngest daughter jakura. Of course. Kandi nyowe isentaro. Nti ngutolifa. Nja kufa but you I'm just saying like that. Nti my youngest daughter aja kukura oba alikura but will grow up. Will grow up. I personally, my father died when I was 2 months old. Ntakula. Nkakura ntanta inaisa nyowe. Nyino mwana wangu so mukuza. So buli mwana yes. Buli mwana wena aba aturuki aja naki. Nomugisa. Nomugisa gona nenteka yirwanga yamutegekeire. Inye imuga. The problem you want. The problem the simple life. Yes. And we did not come in this how many things have you saved on? But no you still munza otoina mune. And you see why it is now tokazara. Those are the very same reasons. Kutina. No, those are the same reasons. Mugamba ba viewers bazale nyowe, do not attack me. I am not in this conversation. In which conversation? You are part of the conversation. Yeah? Missy say I'm going to do something simple. I'm just going to kidnap her. Mutwale somewhere. Kando making sure nanka gole kozere. Okubaza ati okimanyira tuli hati hivi. It is okay, but that's the truth. I said I'm going to kidnap one of us. One of us atekwa kuba ebintu byakuteekamu. Yes. Because we need to nkwenda kurora omwana wa. Yes. Actually omwana white. So kabumba kagenda kurangirira omuranga gunakiboine. Tuli kubi. Tuli kubi. You see those bakiga the bakiga now kuli kabale bakaijurayo. Now they are coming to us kuno Bunyoro nabo bajja kora bajja kutujwera. Yes, a group of people in Kibale. They bansanga kunsobora ensonga zaabo bakungamba abakige kibatatu kora hano. Emu ibiri mwaka gumazaire omwana. Why? They know why. No, baitu mukimanya abanyoro mutabagara generally. Tikuli kuwa mutabagara generally. No bagara. Not alokuba omuntu ali active empowered. Ite tutabagara ni olisa amaka gange. Ngogo mukaguzi. Ndaba ntamugara. Kwa. No ate ogambire abanyoro tuli bagara tuliyanka. Muli bagara in a way that mukuzara. Ine mukuzara muli bagara. Ati we are awakening them up. This is an awakening to they are not empowered. This they are active. Empowered in what way? Empowered of why they should have very many children. Yes. Ati bakutina kuzara. Is that empowerment? And what is kandi ati nebita abantu ekindi. Let me tell you. For growth. Nyobunyakengere nti nyakikenga nyakitekambongo nti population is one of the nanka key oyezokurakurana of development. Nyagamba then tuinakora you can imagine now approximately how imatugira tuinama tumitwarenga because I'm not sure million a quick. I'm not sure million a quick. Kimanyire. Hati personally nyondi mu entertainment industry. Oja kwesanga ebivule shows eziba hano. Ekikoto muno omuntu bwaba akozere aba mu 15,000. Oba kiteire papo pate. 15 za. No amgambira kiteire muno. Okiteire wakituruka. Waranga muno everywhere. 15,000. Nikimanyisa mutwaro nize milioni zinga. Atano. Kampala because of the population ali abantu baingi. Maximum lujja kusanga kimusazire mitwalo ey'abantu. Nizo 200 million. So mukyange mwange mukirize we need the population hane kanye. Abantu babe baingi hano. Abantu muzale. Cost of living fine ejja kutemba. Ebintu biba iguru but na development ejja kora ki? Ejja kanya. Do you know why we are complaining numbers zaita YouTube biki biki because abanyoro batito. So abantu abali Kampala no Chinese atunga views nga YouTube leke itwe abagenda netuwachinga ga views videos zaba abali Kampala aba banyankole abaganda, why don't they support us back? Ati we takenga. Kirungi kyetunda. Abanyankole they have branded themselves now. And they support in their language. But no, they even support each branding in their language sazin. Hati nyabanyoro mweserekera. Bumugereze okutandika kugarukwa amagezi na kingdom ngikitandika kugarukwa amagezi. But also it is almost too late. But also it goes back to it goes back to the population. Abanyankole basako batali bangi muno. But orunyankole duba rukiga rugenda hamu. Banyankole bakiga. But do you realize those people support each other? Yes, ekyo nakyo kiroho. Even pride pushing olulimi. Abanyoro are not proud. And we have bojo should bojo nkarumwe muno tikuli kurumwe muno baitu nkarumwe anyway because omwana wange ankirata toro mali abatoro I'm proud of empako than abanyoro. Domanya omwana kandi bazire kushinga empako esiyo netekereze empako sasa. Ijeri fufa drum but agwe draw. Tutukananka tukakituruka. Nanye mukakituruka. Ekaba draw na where? Acholi Lango. No, Lango ni Yeberegetoro. That means you with Acholi. Acholi, no, maybe. I don't remember, but I think it was Acholi or Lango. It was a draw. Do you even follow football? If I want. Now that the World Cup is. You need a brand that deals with building and nurturing talents? I introduce to you a super recording studio. Washa Records got you covered. You need audio production, audio mixing and mastering. We are the game. Songwriting, business adverts, video production, mention it. We are the best. Don't look anywhere, but get us in Kijungu, Hoima, or make a phone call on +256 772 234604. Washa Records, your dream sounds destination. By the World Cup etandikire abakazi. Nawe utatujua. No, let me tell you this. World Cup etandikire no, anti bakikenge kitabagwaho bugwaho. World Cup etandikire tujagagaruka sometimes saa 6 gwekiro oba 7. Emipira ya World Cup ya arohendi n'emipira itwinda kukeiseza yo. Euros. Na even World Cup kata. Arone mpira ndei tujja keiseza. What is World Cup? Tubireke. Iwe muleke kosa excuse ya World Cup. No baina kikenga World Cup. Empira ya murundi gumunu eri yakara. Yakaleeta. Ekira yona eri between 7 and 11. Now, 11 midnight otahe midnight. Analysis. There is analysis. What are you analyzing? Are you going to do anything? After the game we watch analysis. Ye dakika 5. You get. Omo wenyali mu stopi nanka gatali mu half time omo alimu dakika zindi ezokuwumula. Musasule TV omuka tujabaha. Wagambe TV zo mukazi nyumira kuwatchingira omupiira. Abakene mukura TV butiti. No, I'm saying omupiira gunyuma muri ki group. Leka nekyo Julius. I want to show you two things. One, the first thing is bwoli kagure TV okagiteka muka tekyali yawe. Either y'omwana rundi y'omukazi. Then two, bwoli kazaara abaana tibali baawe. Banyoko baso. Hati do you know me nyonta hamuka. Mami wange waratere sima kangamba nkwenda jemimo. I have no way can be. Otosako mumwima. Obusa musanju omwana yage. Hati you can imagine nyonta eke omupiira omuka. Bali bonda nja kubamba bingire nyongi kale onyeka. Otandike kweterera etoko. Eyo kiki okuba selfish. Bazoleke I think ijona nkenu ijeri offside ya Ecuador. Is it Ecuador? Was it the one Ecuador and Qatar? Ege offside. No ba munju kwaha ege teri offside notoka we. Notoka we. That's mad. Ati nuko tukugambira nti we shall be going there outside coaching and but you have to be home by 1. Sometimes tujja kwijja musanju gwekiro tusana kurarayo abokuba we have to wait for some analysis of the next game that comes maybe early morning. Make me understand. Both of you make me understand. How does it benefit you to watch the analysis? How does it benefit you? It helps you kukenga nti oba timu etejja kusinga timu etejja kusinga. Do you know these people watch the whole cast? Cast ogimanyire gesemba ye. Ofirimu abakoreya boyi. Bona ni bagiro bagasaki. No, the thing is, ekitubirolera it's because you know sometimes you're crushing on someone in the movie and you want to know. Naita aba commentator batinka is it Peter Drury guy abaza no gamba this guy. No ura neira kan no kandinde analysis ya bad. Niba analysinga no gamba wow. I wish orundi tubantu ni promoting careers side. Some of us want to speak like Peter, like Jim, you know. So you get it. Bagambe so that they don't batahura kubi kandi nekindi. It should not surprise them World Cup amanano etandikire. World Cup etandikire geje. That is the truth. Etandikire geje. I don't know. World Cup etandikire. We shall kidnap you tukutwale watching. Watching mpira. But World Cup don't be a World Cup. No, World Cup is much more fun than the Premier League and Champions League. No, me World Cup. That, let me tell you something. There's no way, I don't even think I can enjoy World Cup because I find it weird to support a team that does not belong to me. It doesn't belong to you, but it is fun. Now, for example, yesterday it was automatic. All Africans were supporting Ecuador because they are blacks. If Nigeria is playing, we shall support that. If Egypt actually half of the team, they're all promoting racism. No, it's not racism. You're promoting racism. It is not racism. May support Brazil over Nigeria. You're promoting racism. No, it is not. Blacks, we don't have the luxury of being racists. But no, the thing is, kikwisana iwe katugambe mugenzere aha fufa drum lango na 40 bakuzana. Ogia kusupportinga lango. No. Do you know why it's easier for you to support 40? Because you relate with them. No, abo bana ba. Now that's it. Aha. Be. Ogambiro. Leo kiuliza. Bati nankayo. Abo kwa batoro. Abo kwa batoro. Hati nyo mutoro no byakuba ali mutoro ali mulisa tinkumuzira. Mali okumuzira. Mwana wa nyina nyo. Azarwa kosima nkumira. Nibo bano mbwa okumuzira n'omuganda bakuba bazira oziraki nzire nti omanyire emiziro Bunyoro tebaye emiziro Bunyoro baye nganda emizire baya Buganda nebo bazire na haweze kuzira nzire ntimba kale oli katugambe oli ali muganda kuzire ntimba nogamba ati mukweze nkumuzira nkumuzira for as long as we are different in tribes ite kunu tuzira enganda nzinga abasita you'll find omusita omu mukulola kenyuma onu kabaya ati we you'll find abasita tulina emizire alimu omuka Alimu obusito. Ate aba Bugungu olukwanzi lukaita omwana wabo batandika aruzira. You get? Olukwanzi luta. Ai, enkwanzi olukwanzi ebid. Hey. So emizi aliwo secondary totems. Aliwo na primary. Primary totem is one. Nti nga abasita bona balina kuzira omuka. By the abo ebintu ebijjayo mu maka maka nosanga nka nyowe. Ninso okutandika olundi nkali omuyembe gwambabura nyarwara omuna gwabamirayo. Ekika kyange kyona kutandikira atuhura okubanza basajja mpungo wa kabiri n'abaana bange bona bangira batamanyire n'abamanyire. Nibazira nibagamba kwa ate ekintu tufuura muzira. Tingire tuzire emiyembe. Baitu mukuba ni mwezira. Ntwezira no. N'omukazi akuruga Buganda nazire. No, aina kuba mulisa. Aina kuba mulisa nka nyowe. Okigenga. Taina kuba ntinga jasaba omuziro. Because Bunyoro tuzirenganda ali abasita baitu mukika kiri. You're going to start chewing your own cousins, I'm seeing. Ayo tusokie hara. Hati, trust me. Hati, you'll find yourself my cousin. No, let me tell you. Hati hati ledo nkonkaitse nyowa kazara abana over 45 people. Okwenda ogamba bakazi nibanga banda bonda bamanyire okwenda ogamba oba okwenda ogambe nti. So for you just go with a girl to the whatever. Obanza nokaguza. Nyonyi nobo bwire bogamba nti kamukaguza omugambe iwe oba waruganda. Nankai. No wonder this guy bunyabaine muwishinga happy birthday kamweta our African traditional man. No, but tohabuza. No, omusajja omukazi Julius no. Julius is supposed to ask. Omukazi mugambe iwe oba muki. Ni mukaguza nta. Nomukaguza n'omunwa. Ati okwenda kunanka okukola ebintu bibi n'omunyanyo. Kandi ebintu biti. Ebintu bibi. Nibanyanya nyoti mbamanyire. Ate aboso nibo bunga banyanya. Ogambire. Dadi wakazara. Abanyina nyowe mukaga mbamanyire. Ate aboso tobuzira. Ono obana aboso tobazira. Ojja kuleta ebituwekano. Kuno kuleta ebizibu. Nimbireta. Abana aboso nabo kwano buyamena. Is it my crime kubanta bamanyire? Actually, sise. On the other side. Oh, you know, that's why we are encouraging. We are encouraging ebika ku meeting agani ku bantu manyangana. But meeting the zikira. No kenga. We don't wish this for all of us. But, but that is the best time. But now, let me show you, let me share this point with you ntakagebe. Ababito bakora ebintu bibi hamwe. I don't want to say that word. Ate ababito bazirangana. Tibazirangana. You know why? Why is it ababito tibazirangana? Abasita ne bazirangana, abasita ne bazirangana. Bali bakama. No. Nekikaba nti bakaba batito. No, bakaba batito. Now this is where we come back to Omuranga guli. Baitu ati nokukanya mulingo bakanyire nabo bege kuzirangana. Bakyalo bakusongoza mangine genda kusongoza ekyogi. Orundi kushuwa magita. Kushuwa magita. I'm saying Runyoro uterekereze. Tokwena mbaze ebigambo bi. Baza Amatu gakutulika ekigambo nkakino. Takimaliza na waki bamanyire kuharamba omuti. Ngitinire. So, sise, the whole idea of ebitwekane works within DNA. Nti bokuba oli mwana wa tata wange. The fact that I might have sex with you tukazara abaana. But what is the word sex normal in English and so abnormal in Runyoro? Kuchwa magita. Kale, the fact that nkuchwere magita oli mnyanya nyowe. And we can have a DNA clash or DNA crash. Nituzara omwana aina orundi ekizibu because of DNA crash. But omwana onu mwene waitu wa anko wange akazara omwana, there are very little chances of my DNA crashing with that car. Okimanye? You people, you want to encourage No, incest. we are not. No, Titoku encouraging incest because the kingdom already encouraged the incest. The mere fact it said ababito timukuzirangana. That was total incest. Bari nyonyo nkurora. Fazilongazi. If you're not near someone, may I suggest, Nyone. If you're not near next to someone in DNA wise, it is okay to have even kids with them for the sake. No, let me show you. Like, okwenda kungamba enseneke ijahita. Enseneke ijahita. Let us just use common sense. No, Adam was created. Then they gave him Eve. Bazara Abel na Kaini, o Kaini manye no baisire. But Abel akazara mulo. Abel. Abel. Now that's Abel akazara mulo atazale muri Alimu munyanya. abantu benga batamentioningire. Atazale ali munyanya. Atazale ali munyanya. Ari abana abandi aba Adamu aba bali. Ije tukabanya abo. Baitu bakondo gamba Abel atazale. But abana abo bakaruga. Akazara mulo. Akazara mu bantu abandi. Mu bantu barugirika. Ruhanga kaba create. Ruhanga kaba mazire creatinga. Ruhanga kanga omuntu. Akazara muri munyanya. Akanga omuntu ogwo. If you look at all the history from the Bible, abantu bano bakoranganaga ebintu ebibi nibyo nkumanyisa. Ebyakudde. Ati katukose Abraham. Abraham omwana wa official tumanyire niwe Isaac. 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 Kyonka mukimanyire Abraham akabyama n'omukozi waye yamuzaraho omwana. Bamubanishinga. Oh. Kandi tiyamuziraga n'omuzira. Baitu kandi aho. Abraham ali kunu. Abraham baby. Abraham baby. Aliyo Noah, aliyo ba Joseph, ba Jacob, Abraham baby naye mwebazo muteka sai. That's a very good one. Era Abraham baby byenyi. Baby. Ati tukubaza sai the first family. Na Cain aloho. The first family. Adam bamazire creating Adamu bamukolera Eve. Bakola kudde bazar. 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 Baita abana batu bakabazo babiri. But I think bakusana bazaira abana bangi batazala abana. Bakazara abana bangi of course. They only pointed out. Okay. Ati iyo kimanyire mpaka bakazara n'omukazi. Enganda zikaruganka. We had one Ruganda. We came from Adam and Eve niro Ruganda rutwabe. We tukatwine ekinteki. Bine byamanya basita. Okay, for me I know the history of Basita. We come from a place called Sitya. So butwaikire kuno bagambaga abo Basitya. So bafoka up in the Mediterranean. So batandika gamba abo Basita. I'm telling you. Nyekigari kigurukiremo. Just take out sente zawe. Ekigari kigurukiremo. Just take out sente zawe kuye. Sasa. No. But of course we use the available information of which nayo yewasomera. Ate nanyo nikyo ngambye theories zibiraho. Ntinga abanyero tukaba tuli kintu kimu enganda zino zikajjawo zita. Someone would just wake up na gang. I can wake up Basajja Mpunga, I can wake up and do my own clan with my own totems. Of course. And my own culture. You know that. And it can take me 60 years oruganda nginirukura because I have the power and capacity. Kukura kulanza oruganda rwange. Okwenda kubanka. Do you know I can even get you nkakufora oruganda rwange? Oruganda either to atite kuba musita, it is three ways. One, ozarwa oli musita, butukuswero foka musita, kandi buganjana na itwe. If you become too much of a bestie, we initiate as a musita, nikyo n'abanyoro. No bojja otali munyoro. Tukuhe empako. Kufuka munyoro. We can initiate into our system tukora emikoro, ntusale embuzi, nembano nizirya, nete ntulya, Ruhanga nasemererwa. You get it? Shote hoyi. Omojo bakaruga Sitya. Sitya. Mwasitya Rosi. Ako mbaye mtakaka olinde. By the way, tutakagezere. This is totally unrelated to the topic we are talking about. I've seen something on Twitter bagamba Kenzo was saying he's better than Bobby. Is it true? He said that. Tutabitahamu ebi. No. I'm just asking. Is it true that they are all talented? Bona bazindi they are talented. Nyoro sako ngamba nti Julius akusinga papa. How? Someone I kire. Bona tuja. If you look at Kenzo, he has won awards. Bobi Wine is at winning. Bobi Wine has done something ekikoto muno. No, no, maine byakozere bintu president, you know, but it's not easy. Na Katumba John mwekanyire mwamwire. But he's saying is better. They are all talented. He says, okay, but the argument has been around, and then okay, now here's the thing on Twitter. There has been this thing, Ray G akakora nanken show. Yaijuza bagamba Ray G is loved like radio bikiev, by arguing about that. Ezo awards of that rookie. But that is foolishness. Ray G is loved by like radio. Of course akajuza abanyankole bayingi muno kan Kampala kandi bayina na sente. Iwe Ray G Nyamanyire kimu. No byonna bikusinga mbimanyire. Bikusinga mbimanyire because I relate to that language and personally I follow music muno. But ebya kwesanga nti Ray G akajuza abanyankole mostly. Are you sure? That's the truth. Nti omuganda agenda yajuze. Wow. But you omanyira abaganda. Omuganda omumanyire. Yadde omanyira abaganda. Nozina ebizina byabo bikayitinga mpaka kuli. Nti nti ekikumuyamba abanyankole mulingo behagira And now they are proud of it. Bakwenda kulekya nti nabo they are visible mu Buganda. Nkoleke amaanyi. Kandi ne sente of course baziine. Then Bebe Cool, I mean Bobby Wine, na Bobby Wine actually has not even said anything towards that. Then Eddie Kenzo. Then haraka tweet kembo, I don't know how true it is. Ijuka Eddie Kenzo has been over awarded something. He was in some category. Grammys, nomination. Nomination. He was na fire, na Fireboy ya room. No, Fireboy, Banner Boy. Banner Boy ya tweeting ayagamba. Seriously, you're putting me, the African giant, you're putting me with someone like Eddie Kenzo. Ah, that's the truth. That's the truth. No, let me show you. Last. Eh? No, last. Ekya Banner Boy. Eh, ya sample akakora sample. How much was it charged? Kenzo yandisasui. Temanyi. No, even just go on YouTube. Sampling it. Just sampling. That's just just go on YouTube or even the views. Just, numbers don't lie. Yes. Eneri mu millioni 16 plus no eneri mu mitwaro 22. Just numbers. Let us stop the comparisons. Let us. But on that very same point, I don't think Kenzo akibalizi. Kenzo cannot speak that. Oh, it is because the fans. It is the fans. Yeah, because now Kenzo wenyina akimanyire. You can. Bobby Wine is like a godfather. Yes. Akaruga kunu. Eh? Eh, of course my fans do like it, but me, I just wanted to pick your minds and see. No, it is like even for many years, people thought Figo na Jesse Nectar tibeyinda. But literally niba fans abakikuretinga. And you can even not compare those two. They sing different genres. Tosa comparing Kenzo na Bobby Wine. Those two. They're different. They're all talented. They're all hardworking. They have achieved different things. When on comparing it, Okay. Or comparing anyway. Or comparing Matic. Kisana comparing Young Matic na Shasha Vibe. Shasha Vibe ni byuma bya billion. Matic cha akuja easy. By the way, speaking of Young Matic Banyabiki, there is something going on whereby they have nominated, even Kitara TV was nominated. Bunyoro Talent, something like that. We hosted that the guy on Saturday. You hosted the guy on Saturday, yeah. People should vote Kitara TV, they should vote the Bakoma kukahua. Kukawa. Enyona nyonka koma. Kyonka nyonka gena nyakoma abantu babiri bonke bisigale nyabireka. Bakabata kubakenga bwaka. Bakabata kubikenga. Oh, eh. Olwo abazini nkaba nimbamanya. Abakota abakota. Abazini nkaba nimanyo no mwisiki bamweta bati. Serena. The one who was who is supported by Top Gadgets. Gabi Music, yeah. But even on that very note, I chose Gabi Music. I chose, and then the other girl put it on Twitter, so I had to just choose her. Zavandi, Zamvati, that one, and then Kitara TV. On that very note, ohondi unyachu ni babo ebisigaire nkanta. Leka nyeta abantu bagende ba WhatsApp ba supporting Jovi Keila. Jovi Keila aina concert ebiro by'okwezi 26. Iwe sente za karango. No, tumwagire mwana waitu hano ati turakora. Mwana wamu. Mwana waitu hano. Jovi Keila tugiye tumuhagire ebiro by'okwezi 26 Masindi Hotel Victory Bija. Kandi ali single. Eh, kandi n'ebintu abigira. Ali si eh, Jovi Keila n'ebintu abina. You can go to manya mukisa kwa. Niwe tumweta wini nwajiwa. You know why they will put 1 million to be won by 1,000 people? Eh. Omukisa gwawo. Jovi Keila wini nwajiwa manyire. Jovi Keila wini nwajiwa bunyoro. Eh, jana kiamuki. Ebintu abina. Baitu mbutagaba. Era kalina. Jovi Keila era kalina. So get muhagire Rapadiko Robert Prince. No, no, kiyagamira kuba tutagaba. Okwakusana yangire. Ati ati bojuboju bwana nti mbali mwana wa nyina nyowe. Ngwenda one time I need us to talk about something. Alekinda kiye kugonza tubazoho. And it is about a big music group Bunyoro hanu. Egime. We need them together. Bantu nye tukubetaga hamu. I made the post about nti bakauka na of course sometimes aro posts zenkora ni checkinga manya ko kunaga kabale munanka. Musaka. Nenda kurureki kurugayo. So nyanagaya kabale they contacted me we are still they are still together. But Amanda, we need them to do no no bakora no bakora bakora their productions. Let them act like B2C. No, like, barakora solo, basakora solo music. Basakora solo music. Baitu bakole bali babiri. Like the way basatu. No, basatu, basatu onu muleka mwana izire wija. Ado. Dalison. Bali bakaba babiri mukubanza. Let me tell you. Julius. Nyokugambege one thing ebintu ebitugenda akora Bunyoro hano. Abantu bajja kutukonza, abandi bajja tunoba. Me, anytime, I will stage a group kutera abantu kiboko. Tubatekali, we need them three, I'm telling you. We enjoy their music. Music yabo etusembeza ali Ruhanga. Abakini muya ukaniza. You're splitting us even. Banzoleke, okimanyire they are among the music group that has promoted Runyoro. Yes, exactly. Their songs were good. To be rich. They are the people who, they are the foundation of music in Bunyoro. Kibi muno omuzaire kubana bagamba, kibi muno oli kubana kumulikira. Nochi kukoza nka mwitaka. Igime band has a very bright future. Find matches, but again, and we loved it. The more they grew up, I think responsibilities are coming. Which is okay. Which is okay. No, ati na nyini chomba inja gamba. Which is okay. Kikumanyisa nti omuramu kuze marketing busy. Mutaina abantu who can step in for you. There was a weakness for you. Nti mutaguruminga abana. David King is my friend, Robert Prince is my friend, Dalison is my friend, is my sister. Baitu buli muntu we ni mugamba igimejo tukugenda. Kano okimanyire ho imahano tuka tukimanyire that 26 na mukaga December kiba kiro kya. Ngo baina show, baina show. Which is okay, tukwenda bazina. Tonka. Alahanga, alasi game. They have not, have they started advertising? I think not yet. But ebizina nkabihura oba bikozero. Aliho a group of people. Kankibagambire. Bakoto, Batsi. Bakagamba they are going to era igime band tekanize ku employing a lot of actually nobody was security. Benyini. A group of 20 about there. They are going to have kiboko in the show. Tukubenda basatu. Basatu muzi. You know what? Iyo manoza habuze David King yokim. Bakabazinisa because people love you. Babazinisa bagamba ati tukabajuwahire muzini abojo bazina. Yando induleka. Lero bakwa bakora agreement myaka 10 kuikara hapo. Then I think but anyway after 5 years niko nyawuliro dinabibaza show him. Nyonja kuva signing abona basatu. Mbakozese agreement. Mbakozese contract. Say something to Igme. Igime band. We don't want you to produce songs. Omulingo tulwa David King na producing towards Easter, towards Christmas. Akora this kind of family music. Baitu na akore kizina kia ali we na Dalison. Oba weka. Abamu we na Dalison. Nka mukuru we nkoko biki ebi. We need Robert Prince na wabe. Kuba nikutwa kuze ntubawuliriza. You can imagine singa kizina nko mukaga. Robert yabaire. Na Robert yabaire. Omukaga wa gusale bay. Now there is a song they released back at Tata Waitu. I love Tata Waitu. Basatu by the bakabam. Bak actually bana. Batano. Bakabatano. Ime na Exodus na wali. But the part ya singe kunyume yakize kunyume. I'm not on Robert Prince's side. But Robert Prince gave me the best vocals. Ntingu okabaho ito tutalo that alagira line zezo. Okabaho itwe tutalo. That was the best line. Mubizina kuona. Yes, yeah. Robert Prince no yakiteire. You get it. But so, Igime give us the best. Igime. Igime tu. Nyonja kuba signinga basatu nywe namba zinise basatu. I have the capacity. No, not inkubatera kiboko. Me, I already did something great for Igime. All the music you find on YouTube, I compiled it. One man army. You compiled it. One man army. Ntaina nakunkonya. One man army. Byona ebizina byona bi audio nya before video nya bi uploading for people to. Abantu I made the website. Abantu bakohere abantu this boy is doing so much work. I made the website for them. Abantu bagende basangeyo ki music because people love this. So this ngambe bino ebintu ebizina bino. One bikatwegesa kuganikya. Bojo David nkayazina go story no garuhanga wange kirugabi ekizina wabago ina kihuliriza paka kumanye kirugabi wanga because yazinaga story. You get actually David King he could be among the best three writers Bunyoro hano. He could be a good writer. Say something to Igime. Yeah, Igime tukubenda basatu. Nyo kali nyo manyi at least babiri David na Robert nibo abasinga Na kushoka. Dadson abemu. Nawe tukumuleke baka. We want you. Eh? We want you. Leka bino there's a nanka kansidikira message oba do I still have it? I read it for you people. Ono Ojoin. natozaga message nyo. Ya Robert yansindikire mbu now we became busy buli omaina responsibilities ze ati Mututukize ebizina bibiri omwaka, it is okay. It is okay. Zijja kuba hit. Very many promoters. I was telling this thing to Tret Park 3 years ago. Nyamugamba if I'm ever to stage ekivulu Bunyoro hano nkenda sponsorship exo kunyangwira, the only group I can approach is one. Igime. Ndi nguno bokugenda mu MTN ekasindika bambega eija ne have esindika abantu mutakimanye boroli na kwe say hey, bye sister, I would like to talk to you. Who is the best gospel artist here? Already everyone will be like Igime. Bagamba these guys emiliyoni 10 za sponsorship from MTN. Ati if MTN is sponsoring obugaali mani ga kifuwe 30,000,000. Can't even na advantage ndai baina nti bakuzina gospel. When you sing a gospel about like ati kanka barokole kintu kibanke kyabo. That is why you see even tokurora nti Eddie Kenzo mayaka kora festival maybe who reviction might even surprise you akagigusa no kusinga kora. Because barokole there is how they own the ekintu nikiba kyabo. Kisoboka. Tokujuka last year ne the last show nkugamba abanyoro Travis Green akuija. Travis Green that ogo butugambe obuzina butubura TikTok watu tumanya. No even ada last week akatera kunanka Mbarara akagijuza akacheka nanka manye playground abana bakaruka Kampala bagenda Mbarara nano nesho ya mtown yano Kampala naye kagijuza akaba nasho baibiri. Kandi abina mukaga ekikaro kini you can imagine bayijuzaga koloping nesaga kiafunda bagenda akaricho. So these people to buy to like tusigaze kinte kugenda kusanga Kigayi boma ngura ntito kandi Kigaya nkoto muno kusinga boma tugenda actually boma hano those guys have the ability no bako batalesere Wilson Bugembe ibo bakabasere contain titukwena David King aija stage adwale Gomas now he's a bishop we understand but we need him to sing for us ati bwana tibakuja akajwara Gomas ala kuba izira ubiso for us we know how he we know him already jana kigwe simu marashokora mentions abantu baitu nyewe ntabakozere mentions bana ije mukimanyenyi zirega nyenda kubaza abana abagarukire mu holidays to yeah. I came to speak about that but in some way I kind of got derailed bana little arguments naye for little arguments abazaire please look out for your children in these holidays senior for vakis P7 buli nkaraka video ka bwa senior phone bwepika mbuya baka abasajja banyu mubalinde. Senior please be careful. Abana banyu, they are being exposed to a lot of things. You know, we Omanyini Textile Media Group Tito. We are having a campaign with the Reproductive Health Uganda, the former family planning. Bagita, daddy don't touch. Amakuru, daddy. Tokwana. Do you know why? Most time this campaign agenda kukonyera habana one, we are going to have reduced number of teenage pregnancy and HIV. Why? Do you see sugar daddies? Do you know why people go for sugar daddies? Because they have money. One, they have money. They have money. Two, and they know what to say to us. Exactly. They know what to say to us. Taenda no kwetoro. Agia kuja hano, atandike kubuza buza, agia kuja gambe, my dear, do not worry. You want a car? Okay. Agia kuja kugambe ebigambo byona ebyokwenda kuhura. Naye nibo kwenda. Akwa. Tinkwenda sugar. Abazamana nu. Nyakubaire mwine tinkwenda. Ojoire sapuli. No, let me tell you something. Now, this message goes to the young people. Set your standards, stand by your standards. No. My standard does not allow me to have a sugar daddy. No, Arona Abazai, let me tell you, Nekindi. When someone is starving to death, are in a prison cell, ekiagarukaho. Kulya mbeba. Embeba, no kikusigikira, to survive. I'm telling you. No. Ati twena we have been studying it. Tutatali kurungiwe pako. Tutali kurungi twegomba bakugula ebindazi biki biki but no kiferamu. So tikikumanyisa nti omusiba kuba talina sente that he should go for Sugar daddy? No, the other option. No. Kandi n'abazaire abaana bahumwire, abazaire abaana banyu muikale nabo. Awakino omugaba mwasinga. No, Kabakubali wagenda n'omugaba iwaitu mu- muweereze omuntu wokwesiga. Aikale nawe mwana we namulolere kurungi. Leka omwana akusisikalire emikono. Akusisikalire emikono. The other day, Omwana ono munyamutwe mwanango. the other day, my sister was sending me her daughter. Akuloleo tuge Aikale nawe omwana we, omwana aikaire mu boarding. Aijja Atakulora engeso zayi. Na- Ati nawe omwana alimba atali muvaaka. Abako, why don't you stay with the crowd? Okamulora okamulora kulunga muteekamu engeso zawe. Nikokugambirege bw'ozaala omwana. Buso omuntu ajja Musindike kugondeza. Mukazi waawe orundi mwanyoko. Omuntu ajakukuliza. Do not send your kids ntingo to a friend. Do you know what happens in sleepovers? Ezo abaana bagaba bazaha ezo za sleepover. Iwe tekereza ah Shante Jemima agenda agenda alaloho mu muha mba Chantel. Hey, Julius is my friend, is my workmate, is my fellow director. Okay. But what Can we happens do there, this? my dear? Can we do this? I'm inviting one of the the Bunyoro contestants, the ladies. Akusobora, please, kiakasatu. Oije. Within this week, even though it's not yet Wednesday, within this week of You just contact us. Just contact us, Oije. We want you. They're among the inspirations to the kids right Yes. now. Will you come? We talk about the children and the holidays and all that. Please. Mutakindekera inye nkabaitu kandi abaana mubatwalego mubanywani banyu nabo babarole. No, the one Abambanywani ba nkugenda nawo. Ati Chantel talks of kusindika Chantel nkabana. Okumusindika but not for like a weekend. It's okay. A weekend Short days, okay. Banzolinde but like Julius tuli banywani. We are friends. So after us being friends, if I tell you let Chantel come and see me at least nkubanza kwehabuza abakino omusaba. Nkubanza kwehabuza abakino omusaba. Bungira nyowe munywani wa. Yeah. Do you know omanyira abakide whites abaana babajunga abo kimanyire osobola kumuha sente akazanga. I ask you, why are you giving me money? Nkozereki. So why are you inviting my daughter? Because I just want to get used to you. Me when I tell sise bundi kutuma. Omwana ajja kuba nayeta anti sisi kyonga atakajaga n'omwana. I want you to notice this thing. Ndiku bundi kutuma mutawuni kaga ah sise nditira ya kayogati. Wakagamba mwana tinsoboirege kuleta kayogati baitu kwate 15 zino. Nyunzanga. I sent you for yogurt, I did not send you for And I had the reason why. Eh, mba kwa sente zawe. I have money. I wanted the yogurt from you. I don't want money from you. Okay, I believe money. As we wait for the contestants to come through, you do the shout outs. Washa Records. This World AIDS Day, 1st December, Charlie Mutebo bupiira. Borabota kumanya kugura bupiira genda Alan's Pharmacy. Travel to Bunyoro. Mwarani hali. Mwa Alan's Pharmacy. Mwenega ka video Brenda nagamba bokubota mnankiza mnankiza akapiro tamnankiza okubota mnankiza. Okubota koze ebintu bibi nako. Ogo uraba kozere kudde. Uraba kozere kudde oyina akapira. Ekuba nongi birungi. Birungi baita wakugamba otamuko nankeki. Otamukole ebintu ebi. Otabimukole. Oyiro ukabimukora akataroho nubagamba. Kwa buli omaka sikaze ebye. Alan's Pharmacy ina nankeno ina HIV testing kits, right? Alan's Pharmacy ina. Ina buli kimu. Borano urano yenda you don't have to use the. Actually, Alan's Pharmacy it's one of our supporters. More they mental have health. Yeah, mental health campaign actually are fighting. My addiction. Favorite part of the of everything, mental health. But now we're addicted to black to ga to ndantiye kwetegereza. Kwa ego kwa niwe bintu kubaza. Engoye zino zingenda gani nzu repeating just tindi celeb. Shout out ogiho. Washa Records, Washa Records bano bakukolera ebizina ebiri masadi kurungi stone abo ensonga egyo. Check them out. Davo Beats no is the leading producer sasa. Ni signed producer sasa. But the travel to Bunyoro it is also a record label ina Serena ba Jaboy ba Bro Daniel K ebizina biba Trace Music. Tulina travel to Bunyoro bano bo bakurambuza Bunyoro ne bebayita manyire. We have our very own Kitara Media Group. Ukwenda website ukwenda mikoro yao kujiteka mitimbagaine ukwenda videography na photography Kitara Media Group. Ba fake master babeganyire. Baleke genda bano boshangira I'm telling street you, manya biki. no one Bajja produces kutomeza. things like- Wait, wait. Eh. Nkugambire go shout out otatandike kurangira abantu. No, Nakwongerezaho. no, ngambye mpabwire buhabura omuntu. Nakwongerezaho. Nyamugamba ba fake master kisana mumba nikugana nigamba sisangenda kuwa sente zino oli mwana wange. Baitu otegombesebwa. Ate ajja abantu abakugamba bajja kuwa sente like ate nayo nkugamba bakasitoma abo. Ba fake master babeganyire. Anyway, for Okwenda me mbaze nka basatu. ah ah. Kwa utabaza utabaza leka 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 leka. Leka tubabaze. Abakina baswekereza. Have you ever been sued for defamation? Who said I'm before I'm going to do That is defamation bora sanga nibakole emirimu. or how could do it? Mara program nyonyi. Wama inywe mwebale ona ona kutupapisa tumanya bwakina tupapisa. Whether you want it Thank or you not. for watching. Subscribe. Sise, Subscribe Linda, to Little whether you want Argument. it or not, Subscribe to Kitara TV. Whether you want it or not, ngenda kugambya a fake master in this game. Ogya bangambira bo. Kyonka turugira ha air. No munda babaza hano. Anyway, wama Nensi yona inywe. Our ekimanyire. producer, thank you so much. Isa. Anyway, mara maikima yari aikuicha. Wama Isa webale, say thank you for being our producer tonight. Watch Kitara TV, subscribe. All the shows are always there. My favorite show is the other one. Ere babuza abantu what is A grasshopper. what is a Tujarike. grasshopper? Oli That nagamba, tujarike. it is ebinyansi That is ebikulu. my favorite show, by the way. So please always follow up everything that we do here. Hey, And what is for the- those who feel like they want to be part of Kitara TV through sponsorships or anything, please, we have packages and we have an office in Bujumbura East. You can even send us an Or email, an kitaratelevision@ email. gmail.com. Thank you so And much. also info@kitaramedia.com. Even the website, giving them the website. Exactly. www.kitaramedia.co.ug tulinawo www.kitaratv.com, we have www.keyboard56.com. Zono ojja kuba We n'okubaza. remain, we remain Kitara TV, that is Paco, Sisi and Julius Pisa. Follow us on Basajja Mpungu Twitter. Omanya abakimba inimba. Seriously, seriously, we have to talk about the parents and the children. Yeah, it's, yeah. It's a disaster that is waiting to. Eno topic nja kwekara ningiri. Webale kuleta kawaini. Leta nanyonywere muno bagambe kunywa. Okumanye boyfriend asobola muguliireke. No. Nonyeteka mu sente zo sise. Which is Do I okay. look like I'm cheap? No, which is okay, Wama. No, no, no. No, Excuse me. no, sise. Do I look like I'm cheap? No, auntie, do I look like I'm cheap? No, I'm sise. gonna No, which is okay. Wamagenda bakuwule olete tulye. Which is But okay. even if you're cheap. Leka nteeke muno It is nanyozi okay, but bagambe I'm going to kunywa fund wine. you. You're going to find me. Me have my money naiwe. Okumbala mubale ba fake master ngambe njaba kugambira. Aha, wakabiri. Ah, tinjababaza. Ah, ah, ngambira kale ngambira. Ah, wine ohakuwa wakana. Ege yawe nywa. Wine ine ekifuru. Ate wakuwakana. Wine ine ekifuru. Ah. Fake master. Nyo kugambira. Fake master. Ebyana ebina waka. Basajja Mpungu. But this video you should tag our Twitter handles in the description. Oyongere kugazirya amagulu. Amazima gala I bought with my own money. They gave you the money and you bought. And you bought. It is okay. It is, and the money belongs to you. I worked. Yes, you opened the legs. No, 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 no. It was your money. No, you worked. I did not open any legs. Home of Mpako, travel to Bunyoro. Home of Mpako, travel to Bunyoro. Travel to Bunyoro. Are you sure? I did not. Okay. Excuse me, I have parents. My mom still gives me money. Ndi mwana. Program yo That is one thing I told you, Sise, to Japoza. I'm going to do a peaceful kidnap. Peaceful kidnap. Ojakuwa no wrong where you're going, of course. Peaceful kidnap. Peaceful kidnap. Kidnap. What is my name? No, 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 no. You will understand the use of an ego in the society. I've gone. Kitara TV, kwegesa kumanyisa.